Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla problemler 3 testinin 11. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. 13 kilo domatesten 4 litre domates suyu elde ediliyor. 208 kilo domatesten kaç litre domates suyu elde edilir? 13 kilodan 4 litre elde ediliyor. 208 kilodan kaç litre elde edilir? 208 çarpı 4 eşittir 832. 832 bölü 13 eşittir 64. 208 kilo domatesten 64 kilo domates suyu elde ederiz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkındaki 64 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.